50 pa yan lahat. Johnny, putok ka na doon. Ha? Putok ka na doon. Naka-out lang. Ay, sorry. Yan, tama yan. Parang Parang ano butas. Parang Hindi ko maano. Yung bilog po, yung bilog. Sa aking dulo. Ko yata. mga pang kernel na hawak yan eh. Okay, ayos oh. Ang ganda. Asinta. Malabo yung salamin ko. Ganun. Okay. Sige, dalawang putok. Okay. Sige, baba. Ayan. Okay, ayun na yan ha. Putok na sa ano. Hindi mo natamaan? Ang hirap eh. Bago eh. Muntik ano. Muntik na. Ikaw siguro makakatama. Galing ah. Muntik na. Tagis yung bahangin. Ba't hindi ko masilip yung ano, asinta? Maano yung mata ko, yung salamin ko? Yun! Wasak. Yay! Wasak. Kunyari,